Anhte a dum nta hpe chyoi pra ai Trinity Karai Kasang hta mu lu ga ai. May shata 31, chyoi pra ai Trinita laban shani shana maga na Angelus akyu hpyi ga tsun ai shaloi, Wa Sara Bina mungga hta, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a makoi magap da ai lam gaw, shinggyim masha ni hpe gyit hkyin gumdin ai lam, tsawra myit, kanawn mazum ai lam a matu hpan da ai lam hpe shadan dan ai lam hpe myit sumru yu let, tsun sang lang dan lai wa ai. Shi tsun ai hta, Trinita a asak hkrung lam gaw hkrung nga ai hte n htum n bai ai gyahkyin gumdin lam rai nga nna, masha ni hpe Karai Kasang a tsawra myit de woi shang wa nna, n sim n sa ai myit masin hpe simsa lam jaw ya nga ai. Wa Sara Byin gaw, Nikodimu gaw chye na hkawn hkrang ai lam tam let, Yesu hpang de sa wa ai hte, Karai Kasang gaw wenyi lam hta bai shangai wa ai hku nna, shinggyim masha a prat hpe galai shai ya lu ai lam hpe mu tam ai lam hpe sang lang dan ai. Yesu a sharin achyin ai lam hku nna, Nikodimu a kraw kata na nsin hpe Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tsawra ai hte, shinggyim masha ni hpe mara shagun na matu n re ai sha, hkye hkrang la na matu shi a kasha hpe shangun dat ai ngu ai tengman ai lam hte nhtoi jahtoi ya lai wa ai. Wa Sara Byin Yu gaw, Trinity Karai Kasang a makoi magap da ai lam hta, shinggyim masha ni gaw tinang a tengman ai nta hpe mu tam lu ai lam hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum lam gaw, masha ni hpe hkuhkau lam, hkrum katut ai lam, gyahkyin gumdin lam hpe manu shadan chye na matu sharin ya nga ai. Dai hte nhtan shai ai hku nna, garan ginhka ai, tinang hkum hpe sha myit ai, kaga masha ni hpe ningdang kau ai gaw, yawn hkyen ai lam, hpyen tsa ai lam hte kaman lila byin shangun nga ai. Kaga masha ni Yesu hpe ninghkap tsun ai shaloi mung, tengman ai lam hpe hpaw tawn da ai, tara rap ra lam hpe makawp maga ai, gyahkyin gumdin ai wenyi hpe hkap la ai wa a kasi ningli langai hku nna, Nikodimu hpe madi madun dan ai. Ndai wenyi hpe ningdang kau ai ni gaw, tsan gang ai, yawn hkyen ai, kabu gara ai lam n nga ai ni tai wa na, hkrit tsang hpa rai nga ai hpe Wa Sara Byin sadi jaw da nga ai. Karai Kasang gaw masha shagu hpe shi a tsawra myit de saw shaga ai majaw, Trinita poi gaw shinggyim masha ni a poi mung rai nga ai hpe kamsham ai hpung masha ni hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang ra sharawng ai hpe rai sai, ngu tsun nna, dai Trinity Karai Kasang a tsawra myit hpe hkap la ai lam hpe anhte a prat hta asi si wa na matu ahkang jaw ai hku nna, chyoi pra ai nu Maria hpe kasi la na matu, Hkristan ni hpe n-gun jaw let, shi a mungga hpe hpungdim dat da nga ai. Bai nna, bat 6 ya shana maga, nu Maria lungpu kaw rosary hti akyu hpyi ai shaloi mung, Wa Sara Byin Yu gaw simsa lam a matu bai hpyi lajin ai hte, Karai Kasang gaw mungkan a ningbaw ningla ni hpe tara rap ra ai hte grin nga lu ai simsa lam de woi sa wa lu na matu akyu hpyi ya lai wa ai lam hpe mung, Vatican shiga dap kaw nna ndau shana da ai lam hpe mu hti lu nga ai.